Салам алейкум. Къарнашла, кюн ашхы болсун, эгечле. Мен Аджиланы Даулет. Ачха джыйгъан сабийлени аталары. Къурманыгъыз къабыл болсун. Келир бу заманнга да къууанч бла джетерча болайыкъ. Мен мында Къыргъызияда туугъанма. 77-чи джылым барады. Атам 46-чы джылы къазауатдан келгенди. Анам болса Батчаладан. Къазахстаннга тюшюп, Къазахстандан да 44-чю джылы былайгъа кёчгенле. Аны бла былайда турабыз. Аллахны джазыуу алай болгъан болур. Ачха джыйгъан сабийле да бек разы болуп, бек къууанып, Кавказдан, Къарачайындан, Малкъарындан да барды дейди, къумукълула да бардыла дейди. Аны бла кесим да разылыгъымы айтайым. Болушханыгъызгъа бек сау болугъуз. Аллах кёп ёмюр берсин, юйдегигизден, сабийден, туудукъдан къууанып джашар кюн. Ёмюрюгюз узакъ болсун. Дагъыда бу кёчгенни юсюнден, бери кёчген, бери келтиргенлерини юсюнден джукъ хапар эшитген эсенг зат деп да, мен да былайда артдан туугъанланы бириме, но къартладан кёп кере эшитгенме къалай келгенлерин, не болгъанларын, къыйналгъанларын, башларын. Былайда да мен сабий болуп, Аллах бизни юйге джыйсын, орнубузгъа джыйсын деп, бир къара суу бар эди, аны тёгерегине джыйылып къартла, кёзюу-кёзюу окъуп, тилек суу бла дженгил джетеди деп, алай этип, бир эки-юч джылны алай этдиле да, 56-чы джылда былайдан биринчи кетгенле, къачда ойнап кетгенле болдула. Аджилары да бир семья, мен билип, Кипкенладан бир семья, ол 56-чы джыл кетгенледен. Андан къалгъан, мен таныгъанладан къалгъан да болгъан болур эди. Аджилары да юч-тёртге бёлюнелле дейле, биз Альчуклары дейле бизге, Альчуклары. Тебердичилебиз. Андан сора не айтайым? Бек Аллах бла разыма этгенигизге, джыйгъаныгъызгъа, къыйналгъаныгъызгъа. Къарачай миллет къачан да аллайды. Керек болса, бир-бирине ёрге тура биледи, неме этеди деп. Аны кёп эшитиученем. Бу джол кесим да кёзюм бла кёрюрча болдум. Сиз да не иги муратыгъыз бар эсе, кёзюгюз бла кёрюп, къолугъуз бла тутуп, кёп джылланы тынчлыкъ, эсенлик болуп джашар кибик Аллах этсин деп тилейме.